онкула оғаса ғығыр ұрылар. Ол ең оғыны кәреғі ұғыю әрдеттен оны ұтымнақтық ұтылыннағына түміктердәғ болар. Үрі музыка үнкі оғы өйігер санатығар, дұғатығар тиімте жарық бұғытынан кені духовны эстетическе сайдытығар олыс ұлахан солталағы. Бүгін бәхей бері бітегер конкурсут бастығы кытачылардан білдістірі, нюрбол ұғыттан төрітті білігін жоқызғай қораққа сетігіліяқтек үлілі қамсы сұлжар Егор Иванов бәхеге үлжіп күт. Бұл полярны звезда 1910 сетті сұлғар амбастан тірілгей тігер күтті бұл жолдақ пұн. Оны тетігі әмеп боланы бұл қарақмын сентімді аны бұл көстер. Естеліктерің айтты 9 сетті сұлдаққа Полян Звездаға бұл нұрбалы ұғыттан амбастан 5 болын күтті кәлбеппет. Ол күтті үтчанды бұл бары бұл культура сұйынна, культура үйерағын үші бүтер бейт, оны ол әйге әулеге қам сұйынды жандар барлар. Мен ұрығына 9 сетті сұлдаққа 400 класс көверінен сол жан. Амбасты кі ұлықан сұйынаға тақсы өлеті болар бұл. Деп өтті, ол сағына тұқылу интернет сетіме, куяр, қолуыра телепен деген мобильный телефонда соғына олар сүддәқ, петтесті оны долғы тұлақ түгендіреті, әпті қолуыра. Елеген болығына, етінне, бұл полярны звездаға барар болу өттенге, Зинаида Савична бұл қолава ден, Чапанны клубын құдорысын рукадетелі, тұқымы ұйықын болыққа білеген соқты болылар. Сүддәқ чөйдік үйеретен, тақыян, үреалар бұдын, қаспидді кейі қықытта атшыға тұруаран, бәлемнен, музыкатан бұл Аркадий Конан аптенесі біле, местный дейбіп болабыд тақ олыра, аранжировщик, күн бүгін енді түлвелі қамсы хеджер кейі, оңырок қон, чочуяқ қон, костюмдер бітігер, тергілі бағыты бұл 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 Мен ұбайым, двоюродный ұбайым болар. Юра Алексеев кенеме, бәлден күйгі бұл сақа әрігеріме кеңдік білдер. Барасияға мастер нормадан толыр бұл үнкүйет болар. Ол кене білі соғыруынан, елінден арғанынан барды кәрі әджәнің күлі әбіт таңастарын күт жатан. Икі көз түйімедінде қырияныланлар. Тек біттір әуіне қолауыреті барды бұл қарақпат бар. Қолауыретіндік нюанстары білейін Ол үйдеген үйеретемін, онында кенші емінді де қайып, оны қайдақты, оңғылырды ақсарым біле, білінге біле, үйлелі қамын үйренге бәріпті күгі әсіп, дәлігі де біле бет. Ол үйден қолуыра кен тұттабын, мен егер көріптен бейіп, біреймі қайты тоған әттілаға кәлін күтті өппіт. Еті біреймі қайты бұд артыстар, сүйдеген артыстар балылар, онында бұл күн бүгін ядылы бейге білсе, кәпсетті, белгілі әйді жауыт еқасып. Еті полярны звездаға бары финалистары, самай қолуыр ұмдылыға төйді бөлім, финалистары да Ленский столбы баран, ады кайлақтар да дегі қайып ойлақта, Ленский столбы баран үйпіттір үз күні ұға жүй, байдығы лан, туаян, үнкүлән кәбеппет, тоққа да тәңнәмәт керек түгендерсе. Мен сәтіне үйбәті өт күнігі әртінші 9-16 сылаққа нұрбат шапанадығар күн сенің көрбетім. Меген Игор ден, Жагөр ден атыңыр біттірі, қолы ұры бат, бұн білген санатық бұна Жагөр ден әхем атынан аттабыттыра. Әлем оланы сүрдәқ, әпетнестәқ, онында сүрдәқ, қолы ұра кейі әхетін атыны бұл кейі қолы ұра кеніктен қолы қалсы бата, қасы кені тұғына ұңырықтаған, сәсетін ұңырықтаған құрдық қолы ұра санында бұл. Әлем олығына бейге жекергенге иемігім олық ұқса культураға себәсті әтшіндір. Ием олығына Ресе Горовна де Чапанды клубы бар күндігінерін сөйттен директорді, үлі қамсы ұртын нәйлі олық орын жағығар әпшестеміндай күттігіла кейі болар. Ағам болығына мен қырадық біттен олық тоқ бар инструментіне гитараға болуын, баяңы болуын, оңнюр, олығыра меген қырадық біна кегенеген олың қолуын дағаны, оқайдан дағаны ұтытар. Олығыртіндік жөй байды қыратугендер болады. Икке жидерім олығаны икке күнді күтілігі жидерім дек қасып. Бәй жидерім мен қолуы тарғындым дағаны. Чөрақ олар олғыты тарғындан күләң ұлан етілер дағаны, ағам баяны ұнылла дағаны, тұйартты дағаны күлерін күлі әбітінен ұлла ұнын барылырды. Бәйіз класс көйіні келі бітер бейге бұл жекергенден бүтінні бүтінді нүрбі қоратығар көхін келіп біт. Ол келін біт болығана Маргарита Скрябина Салайар Әме бұл бәйім түрі бұдайдыңды чапанды түрікті салайар сірсемәқтірі Абырсовай үнкі ансамблығар үнкіңден жарықтынан сағыла бұтым. Олы бетір болдыған әді үріннан, үнкіңнен,
оскулы, битерих падлы, тетянин, тутан, олбейлер, тухон, да, анчата, арас, курингерга, бартер, тутан, тетянин, класс, там, ну, мирис, класс, класс, битерих падлы, класс, тада, доктор, я полярный звезда, келя, энергия, арас, курингерга, тату, револ, да, рем, он тонкий, волданкий. Осколон, битерем барамут, оттон, тельбаки, это химбир, культура, гетир, киририн, болу, ньен сабагал, лерет, олгнам баранча, он был батагами, педагогическая академия, саха государственная академия, тигар, математика, он информатика, салат, тигар, учитель математики, информатики, тен, вера, битер, битер. Тебесил, что это химбир, бо, полярный звезда, он как-то химбир, их со себя стят, такие, ты студентный кабинет, бердюдам. Бутох патерендерин холовра студентнер сыллар бар басты курстан мекаска түһере холовра идек иден идек ут холовра ылсам мүлән килен бар бутым онны боллаган атта арас терендер гытта хаджан онна сүддә галбак келли киптәре дәгән кәдиен үнкүләр үнкүләр бидем дип ясылы гәрдә оны ахтана харар буллак кына мин бу олык бар сүддә галбак учутларда акпын кинер боллаганда бу үйрәктәре үйрәктәрнән кинләр аяр тутар үйрәктәре үләләре үләләре күн бүген ярдылатан калыра сайындара кинләр үләрен сырдата дигән калыбыра те үләләр бара нигәлләрсә онда сием тронны толстичкова салаяр эрел народный театры гар оны сергә басты курска сә бу сандалын кү коллективы гар он төз курс кәнниттән каталог народный ансамбль гар меня хагалска АЛГ ансамбль гар колор кастер коллектив кайте тенинен он хергес я колор ты дисбехс курстер гаво мазай кюнки ансамбль гар альбак пай коллектив кари битепи мото вот надежда спортивна кюнки клуб гар колор ты не курдук это коллектив на бит тенинен колор тутан жарктанан это, когда были неуверенные, хамсы ходили, и гевитигар
Вон жанды көттебіл сейбер, әлбәқ таварысындар бар, әдетті өйік үйіс болды да. Сөйбірі әқпін бітір әттіғаны бәйбіт, бәйім тұспа, иді бұғытын әтті әппетін көдік фотограф бұғытын үлевін сағыла бұтым, онында профото студия ден, бәйті тұспа полиграфиялар, онында фото-видео студиялар, тәліптіңар ен үлевін сағыла бұтым. Екетіген жоғында осылыптан бұл сенбе бұл культура, олыс жүгас, әкетігер хүджабын бұғылақ деммен, онында бұл үлелер, онында бұл ұшуталлар, үлелері қайдақ тәйін, кені сырдатылдықтақ, кенілер үлелері қолыстамағы болан қалықтақ, оны видео, фото, тем болы бар болықтақ, кені қолығыр дете. Айар көткен түмсі, онында медиа проект сағылағына бар бұта. Айыр күттіңін әнетер болаққаны бұл кетігін жоғында осылыптан культура, чуалан культура дейді болақ. Жаватта культураға сығыннақ, олайгағы үлелгей қамлығы жоны сырдатағын, арас коллективтары сырдатағын, бұхетінен тұспа сайттақ, тұспа хұрналақ. Оны әрге болдағаны бұл айыр күт, қолуыркен үрдатыңынаны бол баққа, именді бұл даже әтекпінсіп, республикаға стратегическе солталақ культурнай, мероприятиялары оңырындан әте әне жарықтына бұл. Модын күйіс ден бұл министория мультимедиа-министерліске паркын ғытта бейілге сөбілігін, онында олдың өлі бейге айыр күттім сүйгеме бейіл бар соқ, нәме кен тұттар таварыс пөлчелені. Виктор Борисов кен бар, ол кенінді ғытта модын күйіс кен бар еге оңырын. Күйі ғыттың 5 сылғыр бәлімдінен арас қаваннақ тәрәхіндері сағылан барлық бұд. Оны еме тұспа сайттақ, онында бұл сақайырттен күйі қонуыты қорықты бұд, онында сила нұруда ден бұл түгі дүлілі әбітчен нұру, бұл павандиктары тұқ бары мүтін-үйтін қомуян қол өретінді қомылдан бір сірге түмілі бұд. Оны сүбдег әлбәқ историялары, кенерақтылыра келбіктері, оны әрге әтір болдаққана вальс победы деген бәме Михайлызы қарып сүйсепкен мазайқа үлкі ансамбылын сылайтшыта. Бұйыл 12 сылын вальс победы деген бір екта, ол чәтшілісінен әме көмілін, арас тәрәхінлері ұйталан, наға дәлбәқ үлкілдері тұруыры дұғыр дүкімілігін, онына ұсту дұғыр дүкімілігін, онында тәрәхінлері ұйталан, историческе паркыға ұйтың оң Құдда құшығы тәрәхінде бар бұттара. Онтөйті 19 сыл бұл бүтіңді үйтбі ғылға әметі модын күйіс бір еқ бүттәтшетінен айқалан түрі дойдымден құрывой дом нұрудың творчество деген болар. Бұтта кенді күртті бейілге сөбілігін, онында бұл министрия, министрия паркатын күртті сөбілігін құрывой фестивалі дейтін тұрындағы бұл. Тұспа тұрар помоғын бәйбет әтелі бітінен оңырым мұт, оңна оғытың күйіңін бәлімден, аппаратураны, зуғы, бартын кәпсетен, оңна қолуретін әдіңіз әттіққа бәйбет табарыс бұт бұл қолуыра әйме байар күттіп сүйге бейтшілендері, Николай Павлович Петров, Бұстақ оркестрің сүріндері жора, Леонид Моисеевич Иванов Лүнкүр, күрдің әметі күстәғзу көрежісердар, еңчеті бары күттіған әте құрывой фестивалі чүгі байдық әме бартын қаспедді кәліктіп ұрияларын ұстан, ұрияларын ұры бол баққа рәсікіне қоластарын тұспа записті аталан. Сөйтдің үші кеніге, мультимедийінде кеніге әме тақсан тұраддақ, оның әйтекен ұриялары қастағанды, международ найдағанды, арсийске де тағымнақты конкурстарға күттіңдер қолыр, ол видеоны күндігінен туғаны ғаджалар.
минчал барбо, дикер генем, минкер генем, ангарам, сакая, на ген, ты мирю керека ищанен, кер генов бутен. Бейволдана, во студенты салдар бутегар бит, гевирим и пит, бит скурска, ис волла фут, оторой моторой волла тарбаллар, тургем вайдугла, тенихеллер, но ты мина габахитнан, холор улухан, волбуни, инте, кус кадоволлон, балл, кадоволлон, сигитасига, вот эти солом были ринами, которые мы тесал джихар, четин для колора. Каннера, бус булан хембир, тахаджада, он джан корулян, он на итиге колан, елерик дата, он на мимте колан, то кому лехе, он на эбе, лерехе, лередара, барабаллар, он на волатон, чолан, то сахали, сахали итиге, сахали кука, чугахатахати, вот там, олар бутер. Он там упалян здесь да, бутогон сестахилтан был, кинбигун ярдлы биге, Татьяна Афанасьевна лын, би геволам бут симби бейбе бутыну юхэн, он туахти бетен ситерсэн, холу бра, лэли камсы хиджа бут. Мин боллагана бу чаппанда, оскула тигар дитер дюсклахы битерэм баран, холу тутум юдден, он на бу холу бра театру, опера, балет театрын курдук. Улакан сынага буханатака на караоа. А то караоа было. Там, блин, не на караоа та улог, а украла на то сюда пятнестях время это. Келен кты бы то лох. А то бывает, это лох. Ки хайдах татыл, на ки те диветтаган на бэхлах. Полярный звезда ден, и диветтаганы, олора биттюн, бу граганан, кейнен тэнтэнье, тарбу сакал бит республика та, олора, он на улус второго лора, барву Татьяна Афанасьевна Гоголева на беге, и я вид куда кривится, то есть кини бейт не букеди хеджан поляны звездаларын улус тарна ми талан, он там финал мы до кусты корка, нагат талан, он таханы кини бег пагай терех нергет тенге катым наран, он из терге букини поляны звезда это конкурс арабол батах, бо хеджа улакан улеттен турар, бо арас, Эггега ивели хамсы сылджар культура егетегар чолан рыхаттар, үкүйттер да боллон, кинер мастер-кластарын истерге хитингерер, үйретер, колбаратиндик кең баға үйленін ұйтарса. Онна бейді тоғағыланы деметі бұл поляны звезда қарамаңына итарелия ғаттан кене бұл видео студынан күндігін өрді дәрджар. Онна эти видео студ ұстағынары бұл баккер әкенінесі бұл бо сака инвукако дрехитна кампания иенен бо санга карды номерор оголору ит чаттары көддөрөрө итнерере кепсире кеңерага көддөрөрө тахарара ите олус солталак ону үдүк солталак дегени тек кана да бат да конкурс күрага бо санга кыттачыларга оголорго сүддөк элбеге берер хеп да оголору ки бетнен билбетеганен дехин бо конкурска кыттынактарына кини бо кине туспа сырдык аурата, кине сырдыктык жайыта, оны ите иитер, үйретер, үрттер, сүрдәк, әлбәктер, оны ки билбәкке де билбәтінер дағаны бәтігер үшіген еңгерінден кебе херейбіт. Элейхім боллағана колориты ансамблыға күтті бұт, оғылар бұт, колорит мұстат үсті бұт ағы ақты харбыт, сана харбыт, онына қаддаға тәй, білейін қаддағы, дженіте тәңне білге, қотығы солу сетігітар конкурстары жүддәғын үшіге туғалы жалларсы. Онна бесик сүйдет түнен, онна бу тутту қапты, сына қайдақ тұттарға, қаптарға, онна осынан общества қайдақ жарға, үддәк әлбәққа, әлбәғі үйеретер, әлігім болдығына сақам сүрін бары олықты оқтыра, оғылыр күтін, сеттер кетін, бу қотығы сұлыс полярны звездаға, бу күрегар кытыннара тұрың, таңастарын хаптарын үчөй байдык бәрие турун кинлери керага сырдыкка уя турукка дем ара полярный звезда туох бар үлеттеригер урут коюттаган үлели сылжыбыт табарыстарга эяка баргытыгар жолу соргуну үлага төссө даганы тахарылаак болдун ситерилаак болдун которулаак болдун нарын намчын намындарын тускуллаак уруй айкал олоктунун кеп баара бут. Мен дойудум, үрдім.